Õnnepank kasvab kogu aeg, et see mõtteviis ja ellusuhtumine levivad. Aga põhilises tuumikus on siis 8 inimest. Ma lähen nüüd tööbüroosse. See on siis selline koht, kus ma pean iga kuu käima aru andmas, et kuidas ma olen oma tööotsinguid planeerinud, kas ma olen midagi leidnud ja kuhu ma oma CV olen saatnud. Rääkige siis vahepeal, kuidas läheb. Võite näiteks mulle rääkida, millega te hetkel tegelete. Juba maikuust nagu koondatud, et kuna riik võttis vastu ju selle seaduse selle alla 3-aastase lapsega võib koondada, et siis ma olin siis esimene, kes 1. juulil kohe hommikul koondati. Et noh, et kuna see 1. juulist jõustus, et ma olin PR ja turundusjuht ja nüüd siis nagu elukutseline vabatahtlik. Et Õnnepanka siis teen ja hästi aktiivselt olen teinud, et nüüd septembris saime selle Õnnepanga lahti ja siin ma nagu printisingi neid Õnnepanka ma isegi tean. No vot, et neid Te põhimõtteliselt sellist turundust, kommunikatsiooni otsite pigem. Mitte turundust kui marketingi. Pigem turundus ja kommunikatsioon, et nagu rohkem see meedia pool. Mitte müügisuund, vaid suhete suund. Jah, suhete suund ja see nagu sponsorlus ja siuke partnerid ja ühiskondlik kommunikatsioon. Et mu vanemad ei saa väga hästi sellest aru, et miks ma tahan teha vabatahtlikku tööd, aga ma loodan, et mu laps ühel päeval mõistab, et tegelikult on oluline luua paremat maailma, kus väärtustatakse selliseid asju, mis on tõeliselt olulised. Kas me võime teid tülitada? Kus nad jäid? Tule. Õnnepank. Kas te olete Õnnepankas kuulnud? Ei ole. See on selline veebiaadress. Et siin on see kirjas ka? Jaa, ma annan teile. Ta on Eesti ainus mitterahaline pank, kus inimesed saavad siis pakkuda või vastu võtta teiste häid tegusid ja oskusi. Ja selle eest saab tasu. Õnnepank on heategude vahetamise keskkond. Me tahaks ühiskonnast nagu propageerida seda, et tule kohe appi seletama. Et kuidas moodi... Hästi ruttu võtta selle. Et kuidas heategusid üksteisele teha, et kui teie oskate... Ma tean, kuidas teha. Teete tihti siis... Aga just ka võõrastel inimesed. Väga kena. Kindlasti. Kindlasti otsime. Et teiesuguse tugeva mehe abi, et kolimisteenuseid väga palju vajatakse näiteks. Aga miks me seda alustasime? Me alustasime seda sellepärast, et kõik asjad maksavad hullult palju raha. Ja tegelikult on olemas inimesi, kes oskavad neid asju teha nagu, saavad neid teha tasuta ja nad oskavad neid sama hästi kui raha eest ostes. Et kuna mul on väike laps, siis mul ei olnud teda kuhugi panna vahepeal, kui ma tahtsin seda vabatahtlikku tööd teha. Ja siis, aga ma teadsin, et kuskil on keegi inimene, kes oleks nõus teda sellel hetkel hoidma. Aga ma lihtsalt ei leidnud seda inimest üles. Ma ei teadnud, kus ta on. Nüüd me vahetame seda informatsiooni, et me saamegi kergemini teada. Minna on meie panga siis uus klient ja tema ei ole veel midagi pakkunud, aga ma arvan, et kui ta selle suure raamaturiiuli saab nüüd üles, et siis ta on ka valmis midagi pakkuma. Marti on juba mitmeid raamaturiiuleid üles pannud ja teeb seda jätkuvalt, et on ka Õnnepanga rahulolev klient, et ma loodan, et saavad sõpradeks. Et läbi selle vist õnnestub seda sotsiaalset sidusust ühiskonnast natuke tugevdada. Aga... Selles mõttes üks asi on, et kui sul on riiul valmis ja sa paned nagu 2 kruviseina ja see riputad sinna külge. Et teine olukord on see, kui sul on see riiul nagu selliste plankude kujul ja kuskil on need kruvid ja siis on need asjad, mille külge nad lähevad. Minna ja Marti said kokku. Marti paneb nüüd Minna suure raamaturiiuli seina ja ma loodan, et mõlemad saavad õnnelikuks. Et see raamaturiiul oli nii suur, et
kui ma läksin siia nendega kohtuma, siis ma arvasin, et see on selline väikene, et tuleb 2 kruvi panna. Tegelikult oli asi niimoodi 6 paneeli, mingid ja lauajupid. Et ma kartsin küll, et Marti ütleb, et sorry, täna me seda ei tee. Aga töötavad ja ma arvan, et see raamaturiiul saab üles. Et... Tere. Ja. Tere, kas ma täna õhtu sinu pool saan võib-olla ööbida? Et mul on praegu siin üks tädiga soolas üks asi, aga ta ei võta praegu vastu ja on selline väike probleem, et kas sa oleksid alternatiiviks, kui ta ei peakski lõpuni vastu võtma, aga ma lähen ta poolt läbi, et ta peaks kodus olema tegelikult. Tahtsingi öelda, et otsides Bank of Happinesse meil on praegu 4,2 miljonit vastet. Et selles mõttes, et... 4,2 miljonit, et ei saa rääkida enam sellest, et Sinna ei saa tagasi. See ei tähenda seda, et me ei räägi. Küsimus on selles, et kas meie tahame teha ülemaailmset õnnepanka või me ei taha teha või me tahame teha Tallinnas väga head õnnepanka. See on see küsimus. See, et sa räägid asjast, see on nagu hoopis teine asi, et sa võid rääkida ka Põlva. Just, et küsimus ongi, mis meie nagu eesmärk ja ambitsioon on. Ma joonistan siia. Nagu couchsurfing näiteks, mis on üks rahvusvaheline süsteem algusest peale, et versus asi, mis on kohalik ja mida võib kopida teistesse kohta. Mingis mõttes jah, et see on selline viiruse levitamine, et sa lähed istutad seda viirust, õnnepisikut sinna kohtadele, siis ta hakkab ise seal kerima. Seagripi asemel teeme suure meediakampaania, ära nakatu seagrippi, vaid õnneviirusesse. Ei, meil on ju see ingliskeelne lühend on ju BOH, on ju Bank of Happiness. BOH, õnneviirus. Virus of Happiness. B101H1. Ei, B0H on see. Nagu H, mingi H2. B0H. People try to change their lives without going through the mediation of politics. So the entire tradition of socio-political change in the last century was, well, we mobilize people, these people ultimately put pressure on the political system, they change the governments peacefully through reform, radically through revolution, and then we start. This often led to situations in which the old forms of oppression were reproduced under a new ideology. So this sort of fatigue of people who are conscious, particularly young people, who don't trust, not only don't trust the political system, don't trust the old ideologies, from the left particularly, but they still don't give up. So it's a new culture, it's a new economic culture. It's a culture of the do-it-yourself, organize it yourself, and don't give up the value of your life for the value of your stocks. Because the value of your life you control. The value of your stocks you don't control, and it's very uncertain. So this is the new processes of social change emerging in societies around the world. Maar de vraag is, hoe zet je de volgende stap? Van sympathieke, kleinschalige initiatieven naar een solidair geldsysteem op grotere schaal. Een systeem dat immuun is voor de virtuele goocheltrucs die ons de crisis gebracht hebben. Wereldwijd wordt op meer dan 1000 plekken met nieuwe munten en geldsystemen geëxperimenteerd. In Jakarta is een geldsysteem in opmars geïnspireerd op islamitische waarden. De dinar van goud en de dirham van zilver. Ze worden gebruikt naast de Indonesische rupiah en zijn waardevast. Kalau pakai ini terima nggak Bu? Ya. Dirham. Nggak bisa. Emang nggak tahu ini duit ini? Nggak bisa. Ini uang. Iya. Cuman ntar ini kalau di sini nggak laku. Iya. Ini kan di koran ada nih dirham. Ya udah ini ya. Nah ini uangnya nih dirham nih. Oke, makasih ya. Uang Indonesia? Iya. Dirham. Oh, kalau berapa ya? Dari perak dia, kalau yang dari emas namanya dinar.
Ini saya bayar pakai ini nih. Dinar apa dirham? Dirham perak. Dulu tahun 2000 saya punya rekening di Bank Muamalat. Gunanya untuk dulu saya pikir untuk mempermudah transaksi, karena saya juga menerima pembayaran lewat transfer, cek dan sebagainya. Jadi saya pikir itu memudahkan saya ketika saya diberikan kartu kredit kartu plastik untuk mengambil di ATM. Saya pikir saya mudah. Ternyata setelah saya sadar bahwa bank ini tidak bermanfaat, akhirnya saya memutuskan berhenti untuk tidak menggunakan rekening dari tahun 2004. Jadi karena apa? Karena dengan adanya saya punya rekening di situ, aset saya hilang secara nilai belinya. Secara nominal tetap, tapi secara daya belinya hilang. Makanya saya putuskan untuk menarik seluruh rekening saya dan saya jadikan dinar dan dirham. Sekitar 20-25%. Maka nilai aset saya tetap bertahan, tapi nilai rupiahnya semakin tinggi. Jadi itulah saya bisa menyelamatkan aset-aset saya. Jadi saya bisa membeli bahan bangunan, pendidikan dan lain-lain dengan tanpa mengurangi nilai aset. Bagaimana kalau saya tetap disimpan uang di bank, maka saya akan kehilangan banyak. Marah nggak Mas sama sistem bank-bank sekarang ini? Saya tidak marah karena itu sudah terorganisasi dengan baik. Tapi kenapa kita serahkan kebebasan kita, pola hidup kita diatur oleh orang lain yang kita tidak inginkan. Jadi itulah makanya dinar dirham ini saya sebutkan sebagai suatu gerakan moral kebebasan individu yang mutlak.